Riso Nimso Rong Aje, Ru Rangsina Sarpo achetai along pini kechengsi kachepate labangso asai aphrang aphrang pini Hemphu Mukrang Bira Singja arni hotponsi pini labangso arni kangpu Havar Amei ahin pen neliphan labangso avarsai nangkepipon apot alanglitum aphan kechengsi kachoro pajir-iklo. Kardom. Pini labangso Hemphu Mukrang Bira Singja arni kangpu along labangso amei along nangkachetongdun jutang apharman, khei apharman, kaike kajaptip abangphu Central Committee pen nangkachetongdun itum kachinghon-ai Sir Jorsing Bey akehai, lapen ke pini labangso amei along ilitum Langpher havar abarim MAC mate abarim EM Sir Sonasing Terang akehai, anparta pini labangso amei along nangkachetongdun abarim Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Sir Kangjang Terang akehai, lapen ke pini labangso amei along nangkachetongdun ilitum kachinghon-ai inut tokbangphu mate ilitum ove barim-iklo mate bidi sarpo Sir Khoyasing Hanse akehai, lapen ke pini bangso amei along nangkachetongdun ilitum Langpher havar jutang apharman kaike karjap klub abangphu mate havar ameiphu Sir Kiang Chumbang, bhai Central Committee pen ilitum along nangkachetongdun Bimol Ronghang akehai, lapen ke nelitum reception committee mate tiri kam amei kongchumbang Kesop Terang akehai, ove barim mate ilitum dak Langpher ahavar alangli ta inut bidi sarpo lo. Lapen ke ladak aso alongri sitame nelitum prapjin pen ilitum KCS amen labangso alongri aphan sitame allotment kepiji aphan nelitum kacheparai pon ta dolo. Lapen ke kevangji nang arni inut chotoi dunlo pulo tangte ningkan pho apharman council kecharilo, ningkan pho apharman labang ke ilitum chopahai dunbom. Lasi non ilitum Langpher apharman neliphan nanglitum nangpahailo ningkan pho apharman. Lasi labangso ningkan pho ilitum labangso kachepate ahongjai arlo ilitum aningkanvang eson eson akam keklem ponji aphan ta nelitum cheparai ponlo. Lasi don marli atum, ilitum ekhai jongsi ansose paphrang nangji pulo tangte, emethang apindeng sumpot, emethang elam eki, emethang ajutang jongsi ave pulo tangte halaso akhai abang ke ilitum avedetji. Lasi hala dak ketok ta dolo, jutang henlo khei arje, lammet henlo khei achethe, kachingrum henlo khei ale. Ko-an ale labangso tense kejumi. Lasi laso alamthe pen ensi neli kadokave angno Arnam along hirjume hang ponsi neli pini labangso Ru Rangsina Sarpo ahong chechai along Hemphu Mukrang Bira Singja arni alanglitum aphan hirjume cho-ensi pini labangso arni kupon kadokave athengno paklang ponlo. Kardom. Kursing Teron akehai, lapen ke asomai along nangchetong tho Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso akehai, EM Lunsing Teron akehai, lapen ke dak Langpher constituency MAC mate EM mate ingdeng thomkep Langpher havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, Tirikam Amei aphu Mudon Lekthe akehai, lapen ke nangchetong tho Langpher havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Amei aphu kehai Timung akehai, lapen ke nangchetong tho Konchunbang Kesop Terang akehai, lapen ke nangchetong tho abarim EM Karbi Anglong Autonomous Council Sonasing Terang akehai, Bokolia Municipal Board Chairman, Vice Chairman, Chairperson, lapen ke dak nangchetong tho KCS Tiripi ahin pen observer hisap nangchetong non Jorsing Bey akehai pen chenglok dak Tiripi lapen havar along kachepakejun pen ahin ahin pen kevang Lunsepo, lunsepi, epo apron, epei apron, sarpi sarpo, riso ejang, kebi kethe, dihoi dihoijepi, kadokave aphan neli Langpher havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon akardom pajirlo, kardom kadokave aphanta. Pini ning rongpik, pini kan abangke MLA akehai atum, MP akehai, EM, MAC akehai atum pen chingvai chingsai pensi emethang ajutang jubat kapachanji aphan, emethang alun tebo kapachanji aphan, Karbi Anglong Autonomous Council pen tame ahavar tin katalon nalo budi sore kedo-an pen chenglok ilitum chetongdun nangji pu laso kamatha pen nelitum kechengsi Singhason constituency pen non nangcheng-iklo, vangthu Langpher havar amei along katalon along nangchetongdun-iklo, lapen havar katalon meiphu pen chenglok, konchunbang kacherapdun abangphu bangphi kedo-an, kachepate kedo-an atum aphan nelitum ahin pen, Team Karbi Anglong ahin pen suri suri kardom pajirlo nangtum aphanta kadokave aphanta. Nelitum aphan lason avarsai nangpi apot. Mohet neli pangdakanglo, Jorsing Bey akehai chini, alangli KCS Tiripi amei along adodunlo pen alangli kan pen neli theklonglo. Lapen ke Sonasing Terang akehai la chiniji, aphrang aphrang ke Karbi Youth Festival along ningkan isi katalonji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen budget along hok ponpe, thap ponpe. Jadi CM mandate pen Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon Taralangso aphan kechengsi lakh pho pen chenglok, vangbom vangbom pen chuning neli kuti isi an declare tanglo, ningkan isi katalonji aphan. Lapen Karbi Lammet Amei aphanta lakh pho pen chenglok, lakh phokep an neli budget along thap ponlo pining pen. Lasi pining kan isi abang neli patha thulo, je dak havar katalon atum penan kachesik do, kecho kejun pen chenglok, kedam kevang pen chenglok, lahai pandal lahai bikin pen chenglok, penan kachesik do. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen pining ke Junior Katalon atum aphan hok pon pen havar amei atum aphan lakh pho pho tangka Karbi Anglong Autonomous Council pen budget along thap ponpo. Ahavar tin aphan. Lapen ke havar laso ahem aphan dak ke chuning neli hadak anujok kesom ahut dak neli nangchetongdun, lasi kuti isi neli piji pulo, halaso kuti isi ta neli work order pi-etlo. Chungbai Timung aka amen pen contractor ke, hala ke mentu dong keklem nine, lapen prapjin pen kuti isi atangka ke neli anujok kesom ateng pen work order pi-etlo don nang mentu. Lapen ke laso Ru Rangsina Sarpo, laso achatai along katalon pini dak, laso kapathu aklam along abang ke, hala dak sports complex jongsi tanglo pulote, dak abang ke Langpher havar amei atum aphansi longle allotment pipo puta, nangtum pinpur alo nangpi ateng pen havar amei atum aphansi longle patta ke dak abang ke pipo don mangle atum. Don mangle atum. Ihur isi Jorsing Bey akai la chinilo, penan chinilo. Karbi Jutang Jubat, Karbi Youth Festival katalon, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ta kethom thom dokok asonsi itum theklong. Mo heta neli ningje ka, haladak KASA Stadium along ta isi havar Karbi Riso Nimso Rong katalon thekdun longlo. Taralangso along ta ningkan isi pen Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon theklong. Lapen ke Karbi Jutang Chingthur Amei puta isi laso ningkan isi katalon isi theklong. Lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council CEM dengdet pen neli mathalo, Jutang Jubat laso kachethak ke lake heno akam lo pu mathasi, Sondo Sing Kro kehai atum pen chingvai chingsai pen, penang atum pen chingvai chingsai pen, J Bidya Rongpi atum pen chingvai chingsai pensi, je Karbi Riso Nimso katalon ke elong biat si donangji. Taralangso Karbi People Hall along daksi talon rapet nangji pu mathasi elong biat si talon rapet lo non theklonglo nangtum ta. Athe non ilitum Jutang Jubat abang ilitum lake mane ajutang, Teron ajutang, Ronghang ajutang, Timung ajutang, Rongpi ajutang, laso Lekthe ajutang, Bey ajutang puke ilitum yang nangne. Karbi Jutang Jubat ke isivet. Karbi atum alun temo isivet. Karbi atum ilam iki isivet. Karbi atum ilitum ho lun barim kan barim puta ilitum isivet. Lasi Karbi Riso Nimso katalon ta isivet si donangji pu neli otthip si nangchetongdun sar pen ke Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ta haladak Taralangso along Karbi People Hall alongsi elong biat talon rapet lo don mangle atum. Don mangle atum. Lathon sasaksi neli kipuji abang ke penang kethekere amethang kachekrong abangphu bangphi atum ta halatum ta dodopik. Penang social media along, WhatsApp along, Facebook along, Twitter along, Instagram along penang kaningje dodo. Lasi alangtum mane neli atum ningje abang ke, je Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, Karbi Riso Nimso Havar Amei atum ningkan isi pen katalon pon. Alanglitum along nangtum ta cherap chetongdun nangji. Party dhorom chipupe pin pen Sona Sing Terang kehai ason kevang, non kehai dak Kesop Terang kehai kevang ason Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ke elong biat si itum talon rapet nangji. budi sore do-an pen chenglok, emethang ajakong do-an pen chenglok, halatum along ilitum cherap chetodun nangji. Jongsi Karbi jutang jubat ilitum pachan nangji, mate ilitum apindeng sumpot, mate ilitum akhei aphan kachinghon binong pulote, neli alangtum aphan choningri don manglitum. Don manglitum, halatum aphan choningri abang ke, mane jongsi hiki isi abang ajakong kipi-un ajakong do pulote, Karbi Riso Nimso Rong Aje, havar amei ningkan se katalon pen chenglok, DDP along, Taralangso along katalon pon, Karbi Cultural Society pen kejapon, Karbi Youth Festival katalon pon along tame, halata kacherap chetodun nangji pusi neli alangtum aphan choningriji don manglitum. Lasi don manglitum, Karbi Youth Festival katalon ason, Karbi Riso Nimso Rong Aje havar amei katalon ason, lason kajai ilitum kachingri, ning isi pen talon rapet, ilitum party dhorom chipupe pin pen talon rapet lason thakthaksi, ilitum Hemprek tame ilitum ning isi pen jongsi hanglo pulote, ilitum ning isi pen hang pulote ilitum angbong kachesorsa, laso pen kapave isi, ilitum angbong kachepake, kachepare jongsi dolo, kachethan chimung jongsi dolo pulote, ilitum arnisi ta, arnisi ma arnisi ke Hemprek ke longvekji pusi nangtum baita class pen pachini don don. Don manglitum, ilitum kachesorsa lapen kachementor, kacheputot Karbi biyan angbong, lapen ke ilitum pavir nangji. Lason ajutang abang ilitum pavir nangji. Karbi Anjan, Karbi Kurphong angbong kachepoikot, kacheputot, kachesorsa, laso ajutang abang ke pavir nangji pusi neli dak pini Langpher havar amei along pini kechengsi arni laso katalon along ta neli hala kedo-an arat atum aphan kachiningri. Don manglitum, kejutsi neli dak nithom ingdeng thomkep, nithom ingdeng thomkep, Langpher havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon laso ingpu ponlo pu pangdaksi neli lamthe ingtonikoklo, kardom. Rangsina Sarpo achatai alongsi pini ke neliphansi kangpu amei nanghangsi neli ingpu ponlo. Lapen neli pangdak ponlo je Karbi Anglong Autonomous Council pen havar amei aphan ningkan isi Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh pho pho havar akum, havar amei atum aphansi piponpo. Dak Langpher det pu kali, Karbi Anglong along ingkoi ra throk do, hala along ingkoi ra throk ahavar atum aphanta lakh pho pho atangka Karbi Anglong Autonomous Council pen piponpo. Athe TDP amei aphan ke neli kuti isi budget along thap-un-elo. Lason thakthaksi Karbi Anglong kedo-an inglong aso akhei tin do atum ta Boro atum aphanta thap-un-elo. Lapen Dimasa aphanta thap-unlo. Lapen ke Rengma Naga atum aphanta Nada Festival katalon do, halatum aphanta thap-unlo. Lasi lason akhei tin atum aphanta Karbi Anglong Autonomous Council pen emethang ajutang jubat laso kapachanji aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council pen rapdunlo. Sir, tangte Karbi Anglong pen angtan hala Meghalaya along sitame kechengsi apharman non la ZKYF talon ponpo, laso along nanglitum la Karbi Anglong Autonomous Council pen kerap pine do ma, sir? Karbi Anglong Autonomous Council pensi kedam kevang pen chenglok, lahai transportation lahai anta netum Karbi Anglong Autonomous Council si aningkanvang ta piponbomlo ke. Kecho kejun pen chenglok, kedo kethak lapen kedam kevang apharman anta. Anta sir, Langpher EM arat cheklang me asonthotsi ladak nangli Langpher along kevang pen kopine, Keprek chek do? Langpher EM abang arje mesensi adim abang prekjak, aningkanvang katalon pen pining abang langmechet. Choklo po.